Мацаев. Апрель бахьана ца ваьа со. ХӀун тарлаелла, операци, больница. Дика ду ваха, а? ХӀун яра цӀа аьлла? Муталиев Саидов Билала связанное стихотворение «Вина юрт». Къастош йиша шен дагахь Ӏамо хӀокху кесарца. ХӀинца церан кечам беш ша, «Вина юрт» аьлла, цуьнан цӀе луш стихотворение чулаца муха. Эдарис хенах лаьцна дийцар дуьйцу тӀаьхьа. ТӀалла шара. Иза шен «Вина юрт» аьлча муьлха меттиг яра цо юьйцуш? Ша вехаш йолу юрт яра цо юьйцуш. Шен юрт дукха езар, шен массарна шен юрт дукха езар. Муьлха юрт яра цо билгалдаьккхина? Ша вехаш йолу юрт яра. ЦӀе ярий цуьнан? Юрт цӀе. Ма е гӀовгӀанаш. Хьан дагайогӀу, хӀун цӀе яра цуьнан? Махти юрт яра бакъ. Муьлхачу адамийн ирс алсамдаьлла боху автор цу тӀехь? Алал шампа. Къинхетам безачун ирс алсамдаьлла. Аха. Мичахь бӀаьрг серла боккхуш, хазахетар хуьлу боху поэт шен цу тӀехь дийца чулацам вай талларехь? Маца бӀаьрг серла боху боху цо, Луиза? Лакхамца юккъечу котешкахь кхойкху. Шен бӀаьрг серла боккхуш меттиг муьлха яра цо билгалдаьккхина? Сиркаш ишколашкахь берийн аьзнаш. Берийн аьзнаш хазар ваха. Уггар цунна дагна хьоме хилча, кхин цхьа хӀума а дара цу тӀехь билгалдоккхуш. Жималлехь шен хилла аьлла билгалдаьккхина Лида, ахьа? Жималлехь ерзина хаза урамаш, къонахий хӀиттина юрт-майданаш. Нийса боху бакъ. ХӀинца кхин аьлла хета суна, хьан вайна хьан кечам буй? Дийцал, дешал, хӀун дара цу тӀехь? Саидов Билалан дахарх, кхоллараллах лаьцна. Дийцал. Саидов Билал Саидович вина 1914-чу шарахь Бердан районан МахкатӀе юьртахь. Яздархо велла 1928-чу шарахь. Кхоллараллин хьалхарчу драматургехь яц цо. «Деган арз», «Дуьненан машар», «Майра кӀант Сулим» цӀе йолчу стихашкахь, ерриге а шен со поэзи, прози куьйга хьаьвсина цо. Яздархо а, поэт, драматург волчу Саидов Билалс хьакъ йолу меттиг лоцу нохчийн исбаьхьаллин литературехь. Ваха. ХӀинца шолгӀа хаттар, шолгӀа кхин кхаьнка а дан, еша Мухьаммад. «Вина юрт» стихотворени дуьххьардала, шолгӀа, кхоалгӀа байташ еша а еши, маьӀна де. Ешал тӀаккха, Ваха. «Вина юрт». Жималлехь левзина хаза урамаш, къонахий хӀиттина юьртан майданаш, кӀентий дой хьийзина ден сийна майданаш, ца диги йийца дан лаамаш ма гена. Бода дӀа эхна дан хьешо ма хьаьжна, лаам воккхаллин цхьанаш сан кхаьчна, вовшашка кхаъ боккху совданаш екаш, ма хаза МахкатӀе доцу мерза хьоьстуш. Хьан юкъачу хотешкахь къоркъампий бекаш, шовданийн коьрташкахь мехкарий сецаш, сирла ишколашкахь берийн аз декаш, товш йолу тахана аьлла сирла боккхуш. Дан гена вала йийца лацарш шен юрт, шен, ша левза жима волуш хевзина долу урамаш. Дан гена вала ца дийцало боху, дийцало, Мухьаммад, «Вина юрт» стихотворени йолу, шолгӀа, йолу байташ еша а еши, маьӀна де. Хьан наннаш хӀиттийна Ӏалам ду бовзар, хьан хьаннаш хӀиттийна. Кхин хьакха билгалдаьккхина хӀума дуй цигахь? ХӀокхучу массарна чу хьаькхна сийш. Хьаькхна. ХӀокхахь а цхьа хӀокхунна чу ца хьаькхнера, а хӀокху чу хӀокхунна хьаькхна. Хадум. И хӀинца ери, кхин хӀун дисина цигахь? Ӏавани алал ахь? Мичахь муха билгалдаьлла деш ду? Бат, бат, бат. Нийса боху, бат. мохк бохуш муха беза безаш бу вай? А, шен дай мохк беза беза, аша куьг айина ала дезаш дара аьлла хеташ ма ю со, Мухьаммад чу ма веа, хӀинца дера хьакъал. Ала, Мухьаммад. Шайн дай мохк беза беза. Ша вина кхиъна меттиг еза. Еза езаш ю дера, шен юрт лара езаш ю, цул тӀаьхьа даймахкана миччахьа оьшучохь гӀо дан кийча хила везаш ву. ХӀинца шайн тетрадаш тӀехь нисъелла шу. Хеби ахь еша? Хьайн ненан мотт хаахь, дозалла ас до хьох. Даггара и безахь, ас хастам бу хьуна. Цунах ма херлолахь, доттагӀа варийлахь. Ненан мотт хьайн бацахь, байлахь бу хаалахь. Мила ву те цуьнан автор, оцу дешнийн автор? Иман, цхьанне ца хаьа? Саидов Билал. Саидов Билал. ХӀун боху ненан маттах лаьцна? Цунах лаьцна цхьа кица хаьий, Мухьаммад? Ала. Мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац. ХӀун маьӀна ду цуьнан? Кхечу къаьмнийн мотт хаар дика ду, амма шен мотт битина уьш Ӏамо ца беза. Ненан мотт мел бехар къам дехар ду. Кадыров Рамзана алсам тидам бо ненан мотт Ӏамор. Хьалха шуна ца хаа тарло, и ненан мотт хӀоттош дӀахӀиттина бара, и веанчул тӀаьхьа цунна тӀехӀоьттина алсам тидам бо. Тахана урокан оценкаш дукха хезий моьтту суна. Лидин 5 дуьйр ду. Мухьаммад тӀаьхьо волавеллехь, хьуна 5 хир ду урокан. Ларис, ахь еша хаза. 23 февралехь Ӏуьйкъана 1944-чу шарахь адам сама а далале салтий чулилхира. Доьлхуш бераш, угӀуш бежнаш, тӀехь йовха хӀума а йоцуш, йиъна хӀума а йоцуш арабохура уьш. Вагонаш чу ховшош тӀаьхьависнарг тос тухий дӀавохуш вара. Мацалла бераш доьлхуш, шелан баккхийнаш кхелхаш, иштта ирча кеда и тӀедеънарг. Дукха адам диснера Сибрех дигарза. Уьш шайн цӀенош чохь, вагонаш чохь цӀе тосий багош бара. Къинхетам бан а бацара цу салташкахь. Цига дӀакхаьчча дукха адам дацара. Массо а цигахь шайн доьзал лоьхуш вара. Цигахь а дацара даа хӀума, даа хӀума. Ницкъ боцуш охьаоьхуш бара баккхий нах. Ткъа цӀа буьгуш бисина дукха нах бацара. ДӀакхаьчча царна шайн хьоме даймохк ирча сурт гира. Йохийна бошмаш, дохийна цӀенош, дӀашарийна хьомечу даймехкан латташ. Кхин цкъа а ма гойла вайн иштта, кхин цкъа а ма гойла вайн, ма догӀийла вайн иштта ирча, иштта вон, иштта къиза денаш. ХӀинца вай массеран а сочиненеш ешийта тахана кхуьур дац, йисинчаьрга со юха урокехь хьажор ю. Цкъа шайгахь Ӏадика сочиненеш. ХӀинца вай вешан урок кхидӀа дӀахьур ю. Аша дехкина суьрташ тӀехь хьовсур ду вай. ЦӀахь суьрташ дахка аьлла делла элира вай. ХӀинца аша бина белхашка хьовсур ду вай. ХӀокхарна юкъахь къаьсттина дика сурт дара. Цуьнан ша диллина стенах лаьцна дийцийта дара суна хӀара Гапаев Маслита ша диллина сурт. Хьан массеран хаза, оцу суьрте хьаьжча, аса дийнахь хилла долу и хьал вайна хьагуш ду, кхин хӀума ца хилча, церан яххьашка хьаьжча, хӀокхуьнга ша стенах лаьцна диллина ду, дийцийта дара. Суртан тӀехь гайтина ду вай нах чуьра ара а бохуш, Сибрехь бина дерг. ТӀехь гайтина ю Бартоломей, цу тӀехь хьалдеш адамаш, царна тӀехӀоьттина салтий, церан рухьашка хьаьжча го вайна царна тӀебеана бала, царна тӀехь яьлла къизаллаш, кхерабалар. Церан бӀаьргашка хьаьжча го вайна, уьш Ӏадабар. Уьш цхьана чуьра адамаш, уьш цхьана машена тӀе ца нисбора, вовшех къаста а беш, берийн нах къастадеш, иштта хьала а бохуш, къабибар уьш. Дийшо дац, вон дехкина, делахь Маслин сурт дика диллина ду. ХӀинца вай хьан эр дара, стенах лаьцна дийци вай? тӀехь а, вешан сочиненеш тӀехь а. Алал, Али-Султана. 23 февраля вай нах арадахарах лаьцна, Сибрех буьгуш царна тӀехь ялийна къизалла. Вай нахана тӀехь ялийна къизаллах лаьцна, оцу дийнахь хиллачу халчу хьоле нахе беанчу баланах лаьцна ду вай суьрташ, вай язйина сочиненеш, цунах лаьцна дийци вай. Вай хӀинца кхидӀа дӀадуьйцур ду, оцу теманах лаьцна дӀахьур ю вай вешан урок. Ӏазим Юсуповс язйина «Къизалла» цӀе йолу стихотворени йовзуьйтур ю ас шуна тахана. ХӀара Ӏазиман сурт ду. Ӏазимах лаьцна доцца дийца лаьа суна шуна. Ӏазим Юсупов хьекъале, гӀиллакхе, оьзда, шен болх дукха безаш стаг ву. Цо дуккха а язйина дийцарш, стихаш, публицистические произведенеш вай маттахь арахецна цо. Яхъяев Лечин дика накъост хилла ву Ӏазим Юсупов. Лечица цхьаьна «Ленинан некъ» газетехь болх бина цо. Цуьнан дукха белхаш билгалбаьхна бу орденашца, медалашца. Цо язйина дукха произведенеш Сибрех дигарх лаьцна, тӀамах лаьцна ю. Уьш цо даггара язйина, хӀунда аьлча хӀокху махка беанчу тӀеман бала кхаьчна Ӏазим Юсуповга, цуьнан тӀамо вийна цуьнан да, ваша, кӀант а. Цундела доггах дог Ӏаьвжча, шен даггара язйина ю-кх цуьнан дукха йолу стихаш а, дийцарш. ХӀинца дийцича дуккха а дара вай Ӏазим Юсуповх лаьцна, тахана кхидӀа вай урок хан кхоллалур ю, вай кхидӀа дуьйцур ду вай стихотворени, «Къизалла» дӀайоьшур ю вай кхидӀа. ХӀинца ас йоьшур еш леха вай таханлера терахь, тетрадь хьадалар шайн, дӀаешъе, терахь дӀаязъе, тема дӀаязъе, хӀара ши дош ю, хӀокху юкъахь вай нисдур долуш ду шуна. Хьан йовсар ков-кеп ларбан жӀаьлех болуш ду, гулам собрание, оьрсийн маттахь тӀеэцна ду иза, гулам боху адам вовшахкхетар, собрание. И ши дош шайна дӀаязъе, терахь, тема. Аша леррина тидам тӀебахийтарца ладугӀу. Къизалла. Буьйсанна ухучу жӀаьло гӀаттийна, нана и чолхе дан лехара тӀе. ДӀадала йовсар, ахь са ца хьовзий, хӀун де ду хир хьан уххе? И жӀаьла ухура, белхура нанна, хьесталуш цхьаъ ала гӀертара и. Цо дуьйцург хаа йиш яцара цхьанна. Нанна цул Ӏаьткъинарг дацара кхин. Декъаза ма дала, хӀун хаам кхаьчна, гӀелделла уху хьо, гӀайгӀане доьжна. ХӀокху хьалхарчу шина байтехь поэта гойту оцу хан чохь, оцу хӀусамнене беана баланах лаьцна, и жӀаьла ухучу хан чохь, цунна и жӀаьла ухар ца томе далар го вай оцу байтехь. И жӀаьла ухучу хенахь вайна ма хаьара, вайна массарна а ца дезало, и хӀоранна хӀусамашкахь сингаттам боху вай, делахь хӀун хилла вал те? Я шена чу боху те и сингаттам, я лула кертахь хуьлу те олий, ойла кхоллало вайна, цхьанне а ца дезало вайна и ухар. Иза бала бу оцу ненан коьртехь. ТӀаьххьара оцу ненах къахетий, лирический турпалхочо боху: декъаза ма дала хьо, хӀун хаам кхаьчна, гӀелделла уху хьо, гӀайгӀане доьжна. Оцунах лирический юьстахвалар олу. Лирический юьстахвалар бохург хӀун ду? Оцу дуьйцуш волчунна юьстах а волий, цунах къахетарца, дог лазарца, шех хетарг аларх лирический. Иштта сан бодашкахь хьо яхка ян. КӀант вийний хиира йистхилча нанна. ГӀелделла сецира цо доьӀу са. Ткъа кӀентан нускало эгӀича санна, бегначу безаме кхойкхура са. Мел дукха доьзалаш Сибрехахь байна, дажалан, Ӏедалан са бӀарздина, мел беза баланаш сан халкъ ахь лайна, амма халоно хьо ца къардина. Абдурахманова. ХӀинца оцу Абдурахмановс йийцина стихотворени тӀехь хӀун дийцира цо, стенах лаьцна дийцира цо, хьан эр дара аша? Алал, Папаева, алал. Цо йийцинчу стихотворени тӀехь цо дийцира вовшийн дезаш хилла долу йоӀ-кӀант вовшах ца кхетар. Вовшах цаьршинна доьхначу дахарх лаьцна дийцира цо. Кхин а хьокъул хьалха, кхин Ӏамийний аша йоӀий, кӀентий дахар хедаш цхьа произведени. Ала, Муслима. Ӏарби Умаркаевс язйина поэма ю «Лаьмнашка», цигахь АстагӀий Селихат дакъа «Нохчийн шира» аьлла боху. Кхин хаьий шуна цхьа произведени, йоӀий, кӀентий дахар хеташ? Ала, Жамила. Вайн нохчийн литературин тӀехь ю Эдилов Хасмамат язйина йолу поэма «Сийлахь». Цу «Сийлахь», оцу поэми тӀехь Сийлахьий ИбрахӀимий дахар хадар бахьана ду аьлча, церан зударий эладитий, церан бахамий бахьана. Бахам бахьана. Церан дахар хьалхалера шира Ӏадат бахьана долуш дӀадайтира. ХӀинца вай, ладно, кхидӀа хьан Ӏамийнарш стихаш? Йийца, Айсултанова. Халкъан стихотворени ю, лайра вайн наха шелоно дегош, мацалло эгош, де доцуш баха, махкана генахь, Кавказ гуш гӀенахь, ма хала дара. Сталин вай бехдеш, мостагӀех тардеш, ницкъ бина вели, халкъан кхел хилла, сий дайна илла, и дахарх вели, вай цӀехьа дерзош, бакъо меттахӀоттош, малсел бели. Ах, дуьне гӀорийна, Ӏа дара шийла, массанне са дара, йиш яьхна гӀийла, адамийн дегнашкахь лазам дарца чилла, хийла стаг висира, лай юкъахь Ӏилла, каш доцуш, цӀе йоцуш, эрначу арахь, чагӀалкъаш берзаллай юзура царах. НеӀарехь гӀураш доьхкина, ара довла дихкина, вагонехье хӀиттина, салтий Ӏуш ву къуьйсура. Мацаллина йиш хилла, берийн гӀара яйнера, царна хи да сихбеллаш, салтий карах эгнера, нана шеллуш и йохйо, кӀант дечиг да хьадира. Салтичо и топ тоьхна, лайла бертал вожийра. Санцахь Ӏуьллу кӀант вайна, ларамза мохь белира, винчух ялар ца лайна, ненан дог а сецира. Каш даккха де доцуш нах бара гӀелбелла, цхьа жимма кӀаг боккхий дӀавуллура велларг. ЖӀаьлеша схьадогӀуш дуура декъий. Стаг вуура стаг, терхи хьекъал. Некъ бара хьаьвзина, баланаш Ӏаьвшина, ах бен ца кхечира цӀа. Адамийн дегнаш чу бӀаьсте ма яара, чекхдала деха, сов деха и Ӏа. Тхо къиза дайира, тхан синош хьийшира, амма ца хилира лай. Даймохк ца бицбира, гӀиллакх ца дайира дай. Абдулхаджиева. Къематдийнахь схьабуьйту, гӀо доцуш кху арахь йисна со нана, ма чӀогӀа шелъелла, деш йоьллу со. ОрцӀа хан ялахьа, хьомсара нана, хӀунда яц сан кхайкхар дӀахезаш хьо? Шелонах, мацаллех ларийна нана, Ӏемина яцара сан бала ган. Мел чу хих санна бӀаьргаш тӀехуш бу Ӏана, хьомениг сихло хьан суна гӀо дан. Дечигах чӀагӀбелла бахьийна когаш, гӀелбелла дегӀ латто хьуьнар дац сан. Стиглано диллина шен Ӏанан кораш, хьайн нана схьааьккха долу сан са. Сан къаьхьачу белхаран шийла аз хезна, цу буса суна тӀекхечира хьо. Со нана ялахьан, хьайга ладегӀна, ма ялха ас хӀинца йохйийри хьо. Ас парза ламаз сан мосазза оьцу, хьо дагахь дуьллу ас бахьийна ког. Вайн Деле хьо йоьхуш, ас дага лоьцу, ахь хӀетахь доттийна шел делла дог. ХӀинца стихаш тоьхна ю вай, йиснарш дийца дисинчаьрга юха урокехь ладогӀа дойла юьйцуьйту шу. Къиза хьал хӀоьттира Хьайбахахь. 300 сов стаг божал чул боьхкина багийра. Оцу хан чохь цӀе таса аьлча, цхьана салтичо цӀе ца тосуш, ша вейтира, царна юккъехь болуш хилла-кх цхьаболу салтий къинхетам болуш. Оцу Хьайбахах лаьцна дийца луур, байт алийта луур дара суна хӀинца кхидӀа. Милана. хаьа шуна, вай нах Сибрех бигчи шайн забарш еш бай ма ца Ӏийнай. Мелла а охьа ца таьӀаш вай къам ма Сибрех дигнера аьлла, ойла охьа ца таьӀаш, мелла а шайн самукъадаккха гӀерташ хилла-кх. Сибре бигарх лаьцна забаре дийцарш дийцур дарий аша цхьаммо? Сталина коча кхесна муш. 1943-чу шарахь Сталина велира. 1946-чу шарахь сацам бира ЦК-с, коьртехь Хрущёв волуш, цуьнан гӀиттийна йолу памятникаш дӀаяхар. Иштта шайн лаахь хӀоттийнера Сталина памятник. Иза дӀаяккха сацам бира, коьртехь Гиев Сайд-Селим волуш. Сайд-Селим Ӏакхийчира оцу метте, памятник йолчу, йоккха кран а ялош, яккхий хӀумаш хьалойуш йолу. Иштта шорта нах гулбеллера цига хьовса. Сталин веллехь а, цунах ца тешаш, кхоьруш нах а бара. Крановщико памятник гӀо дуькъу муш а трос а тесна, хьалаозийра, амма трос хьабелира. ШозлагӀа иза хилира, тӀаккха Сайд-Селимс элира: «Дакъаза ма вала хьо, 1944-чу шарахь вайн тесначу тасана цуьнан а», — аьлла. ТӀаккха крановщико дегшал а тесна, хьалаозийра, иштта памятник хьаяьккхира. ХӀинца кхин хаьий шуна цхьанне забар дийца? Хьалхалера хенахь цхьа миска стаг хилла Ӏаш, хӀора ламаз мел до цо, шайн доӀа деш шайна доьхуш хилла, ша веза воккхун дела, ша хьо нахах тарвен бохуш, хӀора ламаз деш доьхуш хилла цо. Иштта, 23-гӀа февраль тӀекхаьчча хенахь, нах арабохуш гича хенахь, юха ламаз деш доӀа дира цо, веза воккхун дела, хьох нахах тар ца веш, ша болу нах сох тарбе ахь аьлла. ХӀинца вай дийций вай халкъан махках даьхна, дахках лаьцна. Тахана вай керла тема ю тӀедерзар. Стенах лаьцна дуьйцур дара аьлла хеташ ю вай тахана урокехь? Хьан эр? Аллах вай. Так, хӀинца дӀаязйо предложенеш. Нохчийн меттан литературан урокехь диалог тӀехь нисделла ду шу вовшах деш долу къамел, цундела хаа деза шу. Так, хӀинца еша хьала хьалхара предложени. Абу, хьо сагӀина школе хӀунда ца веара? Абу, тӀедерзар. Хьанна тӀедирзар деш ду и къамел? Абу. Абун тӀедирзар ду. Мичахь лаьтташ ду? Предложенин хьалха лаьтташ. ТӀаккха и чекхъяьлча, чекхъяьлча запятой. Охьа, кхин дӀаеша. Деккъала ненан мотт тахана дуьненан машаре кхочуш. Так, мичахь? Ненан мотт. Хьанна тӀедирзар деш ду и къамел? Ненан мотт. Мичахь лаьтташ ду? Юккъа лаьтташ ду, цуьнан шина агӀор. Шина агӀор запятой. Охьа, кхин дӀаеша, Зина. Ӏуьйренаш юьйхи хьан Нохчийчоь, суьйренаш юьйхи хьан Нохчийчоь, хьо бале лаьцначу кху дийнахь, хӀун де ас хьан дуьхьа, Нохчийчоь? Нохчийчоь тӀедерзар ду, иза предложенин тӀехьа лаьтташ ду, цуьнан хьалха запятой ю. Хьалха запятой. Охьа. ХӀинца стенах лаьцна и байт? Хьан эр дара? Аллах. Вай нохчийн къам Сибрех дигар лаьцна. Махках дахар. Махках. Дика, охьа. Аша нохчийн меттан литературан урокехь деш хир ду-кх дийцар. Муьлха дийцар деш аша нохчийн махках бахарх лаьцна? Хьан эр дара? Париза, ала. Оха нохчийн литературехь Ӏамийна дийцар «МаьркӀажа ботар» тӀехь кхайкха. Дика ду, охьа. Стенах лаьцна дара и дийцар, Зайнаб? Чулацам дийцахь вайн болу. Вайн нохчийн. Ала. А? ЧӀогӀа ала. ХӀинца нохчий вай къам Сибре кхечу махка дигарх лаьцна цхьанне байт хаьий шуна, юьйцурий иштта? Иза. И мохк дага ца богӀу, хӀусам а ца йогӀу дага, цӀа а дагара ца богӀуш, гуттар а схьагуш син бӀаьрга, цхьа некъ бу некъ цӀехьа богӀуш. Дика хилла, хаза. ХӀинца предложенеш къовса вай. ТӀедерзар, так, хьалха лаьтташ ду хӀокху предложени, и чекхдаьлчи, запятой ю. Абу аьлла тӀедерзар ду. ШолгӀачу предложенехь ненан мотт ду тӀедерзар. Иза предложени юкъахь ду, шинне агӀор запятойш къастадой вай иза, шин дашах лаьтташ. Сапиева. Йолу. Это на время? А? На время? 5 минут. А, 5 минут можно. Дух выше. Заскакиваем. ХӀинца тӀаьххьара язйир ю. Сан йиша дӀалаца цхьаьна кӀира санна. ТӀедерзар хьалха лаьтташ ду, цунна тӀехь запятой ю. Даьржина ду тӀедерзар. Милана, Хасимов школе еанера, тӀедерзар Милана ду, цунна хьалха запятой ю. Цунна тӀехьа запятой ю. Милана хьалха ду, чекхдаьлча. Цунна тӀехьа запятой ю. Даржаза тӀедерзар ду. КхидӀа? Сан йишас суна тетрадь хийцира. Сан йишас тӀедерзар ду, цунна тӀехьа духтар. Так, дика ду. И муьлха тӀедерзар ду? Даьржина ду я даржаза ду? Даьржина ду. Аха. Петмат нохчийн меттан урок Ӏамийна. Петмат тӀедерзар ду, цунна тӀехьа запятой ю. Муьлха ду и? Даьржина ду я даржаза ду? Даржаза. Даржаза ду, аха. Маса предложени язйина вай хьалхарчу рядо? Шиъ, кхоъ, йиъ, пхи предложени язйина. Так. Еша кхидӀа. Мис, Анна, цу тӀаьхьа. Алахьа соьга, Шовда, хӀун ала лаьа, Шовда тӀедерзар. Шовда тӀедерзар ду, тӀаккха? Алахьа соьга, алахьа соьга, Шовда аьлча, муха хила еза цигахь запятой? Шинне агӀор запятой хила еза. Муха ду, даьржина ду, даржаза ду? Даьржина. Алахьа соьга, Шовда. Даржаза. Даржаза ду. Так, ваха. Еша кхидӀа. Дерзиний хьуна доттагӀа дай-мехкан некъаш. ДоттагӀа тӀедерзар ду, и юккъехь лаьтташ ду, цуьнан шинне агӀор запятой ю, и даржаза ду. Ваха, кхидӀа, маса предложени? Так, Зайнап, еша. Ма хаза ю хьо, Таьркан гӀайре, хьайн тӀе даьццара къаж яьлча. Таьркан гӀайре тӀедерзар ду, даьржина ду иза. Даьржина ду, ваха. Маса предложени язйина аша? Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Мен, шу, йиъ яц уьш? Цхьаъ, шиъ. ХӀокху дӀайиъна, йиъ, пхиъ, ялх предложени. Так, кхидӀа кхоалгӀа ряд. КхоалгӀа ряд. Хьалха предложени хьан язйина? Еша. Мухьаммад, еша хьан. Оццул сайца лаьа аса, предложени тӀаьхьа лаьтташ ду, цунна хьалха запятой. Лелий а тӀаккха запятой? Даьржина ду я даржаза ду? Даржаза ду. Ваха. Так, шолгӀаниг хьан язйина? Еша. Вай хьо яцара, Эсят. Эсят тӀедерзар ду, предложени тӀаьхьа лаьтташ ду, хьалха запятой ю. Даржаза. Даржаза. Нисбан, ваха, кхидӀа. Дехийла вай кӀентий стагаллехь ца дохуш, кӀентий тӀедерзар ду, цунна хьалха запятой ю. Даржаза. Цунна мичахь ю запятой? Да, тӀехьа. ТӀехьа запятой. Муха ду, даьржина ду я даржаза ду? Даржаза. Даржаза ду. Ваха. КхидӀа? Хьан язйина? Наб ца йохург, тӀедерзар тӀехьа ду, цунна хьалха запятой ю. Даржаза ду. Да, нисбан, ваха. Кхин хьан язйина? Зуламаш ца хуьлу сала, сала тӀедерзар ду. Запятой мичахь ю? Сала. Хьалха ю. Даьржина ду я даржаза ду? Даржаза. Даржаза ду, аха. Так, хӀинца маса предложени кхоалгӀачу рядо язйина? Пхи ю? Пхи предложени кхоалгӀачу рядо язйина, хьалхарчу рядо язйина пхи предложени, юккъерчо ялх предложени язйина, уьш тоьлла. Так, тахана урокехь стенах лаьцна дийцира вай, хьан эр дара аша? Ала, Залина. Хьан я стенна тӀедерзина, деш долу къамелах тӀедерзар. ТӀедерзарх лаьцна дийцира вай, дийцира. Так, нисбан, кхин хьан эр дара, стенах олу тӀедерзар? Ала, Зульфа. Хьан я стенна тӀедерзина, деш долу къамелах тӀедерзар. Нисбан, аха. Сацаран хьаьркаш муха йохку вай тӀедерзаре, хьан эр дара аша? Зайнап, ала. Эльбиев. Хьуна диъ дуьллу, Салтамиков. Диъ дуьллу ас хьуна, Абу Муслима, хьуна диъ дуьллу. Залина пхиъ дуьллур ду, Фаризина пхиъ дуьллур ду, Хьавана пхиъ, Иман пхиъ. ТӀаккха стихотворенеш дика дийцира вай, Зайнапин пхиъ дуьллур ду. Зулихан пхиъ дуьллур. ХӀинца цӀахь параграф. Хьан язйо? Шарда. 32-гӀа шарда ду. 112-гӀа шарда. 31-гӀа параграф. кечамаш дахар хуьлу вай массеран. Шун дахкарна, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, оццула кхетам болуш, оццул Дела реза хуьлда, хаза, хьуна совгӀаташ дерг. ХӀунда ца хезна, аларна, хьуна а Дела реза, хьуна берашна а Дела реза. Хаза баьхкина, хаза школе баьхкина, массаьргахь форма ю, класс цӀена ю, хаза ю. Деллачу хаттарш дуьсуьйту жоьпаш дели. Дала аьтту бойла массо а хӀуманна тӀехь. Обычно урокехь цхьана юкъахь ду-кх хаттарш, жоьпаш, кечамаш юкъахь хуьлу вай. ХӀинца суна кху чохь хаза делла, кӀентий а хаза белхаш би, а то тихаря а ма Ӏай, тхоьга ма алахьара, соьга ма алахьара. КӀентий белхаш дика беш ду, олна, Дела реза хуьлда кӀенташна, чӀогӀа къасто лаьа суна. Вай ден дахар бахам шу кӀелахь ду, шу кхеташ долу школа. Вай девлла, тхаьш шу даха дезаш ду. Оха дойна кхин тӀе а тухуш, кхин хаза деш, кхин дӀатехьа дезар ду. Хаза синхьен. Сонта хабарш ла а ма де, дешнаношка хьехамаш ла а догӀа, баккхийчеран сий де, кегийчеран дола де. Вовшийн тӀехь бетташ бу, бийца тӀехь бетташ бу, вовшийн беш. Со волчу бу ас. Иштта хаза лела, хаза лаьтташ бу, хаза олий ду. Хаза класс цӀена йийр ю.